Apa lang ka, Anjaman? Good morning lang ka. Good morning, baby. Oh, Anjaman. Mag-play ni Mama? Play ta? Ha? 3 o'clock naman, baby. Wala naman ikaw duduk. Ano ikaw mag-play? Ha? Dili ka na maduro ang baby? Awake na ikaw? Dili ikaw maslipong balo? Ha? Dili maslipong balo ka, baby mo na? Alam mo na kayo, no? Ikaw ko ako mo na ang baby po na ba yan? Good morning, Louis. Good morning na, baby. Love na kayo. Smile sabi? Na? Smile sabi? Dayo na? Smile sa ta. Good morning, Louis. Nakakatawa-katawa ma. Good morning, love. Ay, Jesus. Oh. Good morning. Love kayo na. Good morning na, baby na. Ito mo na, ha? Good morning. Good morning. You say good morning, ha? Good morning na, baby na, ha? Good morning na, love na mo. Oh, unsa mo na? Ha? Unsa mo na, oh?